Assalamualaikum semua, kali ini saya akan berbagi cara membuat seamless pattern menggunakan GIMP. Oke, pertama kita buka sebuah foto atau desain. Kalau teman-teman sudah punya sebuah desain, saya ini contohkan sebuah foto bunga mawar ya. Oke, terus kita buat new image atau dokumen. Ini kita coba membuat ukuran 800 kali 800 pixel persegi ya. Oke, nah seperti ini. Terus ini gambar mawar, ini kita select all, terus kita copy ya, kita masukkan ke ini dokumen kosong ini, kita paste, kita jadikan layer baru. Oke, nah ini kita perkecil ukurannya ya, kita scale. Oke, usahakan di tengah ya, center, kita scale. Oke, terus ini layer bunga ini kita duplikat satu kali aja. Ini kita tutup dulu, kita layer yang bawah. Ini kita layer to image size ya. Nah, seperti ini. Terus kita klik layer lagi, kita transform, kita offset. Oke, seperti ini. Oke, kita klik ini by weight per 2, height per 2 ini ya, kita klik. Nah, dia sudah memposisikan ya di pojok-pojok. Terus kita oke. Nah, ini kalau disambung nanti akan bersatu. Kita buka ini layar atas. Coba kita tutup ini. Ini akan kita select ya. Kita pakai fuzzy atau bisa pakai select by color. Oke. Terus kita del atau kita cut ya. Kita tekan del aja, kita hilangkan putihnya. Oke. Kita cek. Nah, sudah bersih ya. Oke. Nah, ini posisikan di tengah aja. Terus kita coba bedakan ya. Kita ini color, kita atur hue-nya ya, hue saturation-nya. Nah, ini kita rubah warnanya, misalkan biru, mawar biru ya. Oke, seperti ini kita oke. Nah, seperti ini. Kalau sudah, ini kita flatten layarnya ya, semua kita flatten aja. Oke, ini sudah satu desain ya. Kita cek kalau dijadikan banyak, ini kita filter map, terus ini tile kita akan, nah ini kita coba lipatkan aja, misalkan kelipatan 4 atau kita coba kelipatan 3 ya, 800 kali 3 2400 ya. Oke, ini persegi kita oke. Kita lihat, nah ini bisa dicentang atau tidak, ini jadikan image baru ya. Oke, nah ini sudah saling bersambung ya desainnya, dari ini terus jadi ini, terus jadi seperti ini, bersambung-sambung ya sebesar mungkin bisa. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.